Sit Filii et Spiritus Sancti, amen. In pro ibo ad altare Dei, ad Deum crucificat juventudem meam. Io dicam Deus, et dicem de causa meam, de gentia non sancta, domine inico dolos oleruine. Cui et tu es Deus, fortitudo mea, quare mea colisti et quare crisis in cedo, dum affligis me inimicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et deduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tuum. Et intro ibo ad altare Dei, ad Deum crucificat juventudem meam. Confitebor tibi incitara Deus, Deus meus, quare tristes anima mea, et quare conturbas me. Spera in Deo, coni amado confitebor illi, salutare utus mei, ad Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum, amen. Intro ibo ad altare Dei, ad Deum crucificat juventudem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit celum et terram. Confiteor Deo omnipotensi, Deate Matrice, Sancte Virgini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioni Baptiste, Sanctis Apostolis, Patrons Paro et Omnibus Sanctis, qui applicavi nimis coritatione verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo pregor, Beata Maria, Sancte Virgini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioni Baptiste, Metamnes Sanctus, ora et pro me, Dominum Deum nostrum. Miseria tuum nostri, omnipotens Deus, dimisis peccatis nostris, perdut ad nos et vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis, omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus verificabis nos, et plebs solita viturinte, postende nobis Domine misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Domine exaudi orationem meam, et clamor meus et te veniat. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, oremus. Sacerdotes tuvi, Domine, induant justitiam et sancti tuvi exultent, propter Davide servum tuum non avertas faciem Christi tuvi. Memento Domine David et Domnis mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Sacerdotes tuvi, Domine, induant justitiam et sancti tuvi exultent, propter David servum tuum non avertas faciem Christi tuvi. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter maniam gloriam tuam. Domine Deus, Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens. Domine, Filii Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe de peccationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum et cum Spiritu. Oremus, Deus qui omnia prote in hoc seculo relinquentibus centuplum, in futuro et vitam aeternam promisisti, concede propitius ut sanctis pontificis Paulini vestigiis inerentes, valeamus terrena despicere et sola celestia desiderare, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus qui non mortem sed penitentiam desideras peccatorum, populum tuum a terra vertentem propitius respice, ut dum tibi devotus existit, iracundi etue flagella ad eo clementer amoveas, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.
Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli ad Corinthius. Fratres, citis gratiam Domini nostri Iesu Christi, cuniam propter vos et genus factus est, cum eset dives, utilius in opia vos divit est essetis, et consilium in hoc do, hoc enim vobis utile est, qui non solum facere, sed et vele cepistis, ab anno priori. Nunc vero et facto perficite, utque madmodum promptus est animus voluntatis, ita sit et perficiendi ex eu quod abetis, si enim voluntas prompta est secundum id quod abet, accepta est non secundum id quod non abet, non enim ut aliis sit remisio, vobis autem tribulatio, sed ex equilitate. In presenti tempore vestra abundantiae lorum in opiam suppleat, et ut lorum abundantiae vestre in opie sit supplementum, ut fiat equalitas, sicut scriptum est, qui non multum non abundavit, et qui modicum non minoravit. Deo gratias. Ecce sacerdos manius quindiebus suis placuit Deo, non est inventus similis illi qui conservaret legem excelsi. Alleluia, alleluia, tu es sacerdos in eternum secundum ordinem Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sequentia sancti evangelii secundum Lucam, gloria tibi Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, nolite timere pus illus Rex, quia cum placuit patri vestro dare vobis regnum, vendite quae possidetis et date elemosinam, facite vobis saculos, qui non vederascunt tesaurum non deficientem in celis, quo fur non appropriat, neque tinea corrumpit, ubi enim thesaurus vester est, ibi et cor vestrum erit. Laus tibi Christi. In veni David servum meum, oleo sanctum meo unxi eum, manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum confortabit eum.
benedictione animanibus tui, sedare me gloria, me nomine sui, ad diridatem corpus espantosius per ecclesia spesa. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo, sursum cor, abemus et dominum, gratias agamus domino Deum nostrum, dignum et justum est. Vere dignum et justum est, ecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, domine sancte pater omnipotens et ane Deus per Christum dominum nostrum, perquem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes tremunt potestates, celi celorumque virtutes ac beata seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admiti iubes de peccamur, supplici confessione dicendis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt celi et terra gloria tua, hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis salutaribus moniti, et divina institutione formatia audemus diceri. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo, et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos al malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum et cum spiritu. Agnus Dei, ut olis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, ut olis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, ut olis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus.
Fidelis servus et prudens conconstituit domino super familiam suam, ut det illis in tempore predicimen suam. Dominus vobiscum et cum spiritu. Oremus, tribue nobis per ex sancta Domine, illum pietatis et humilitatis affectum, quem ex hoc divino fonte ausit sanctus pontifex tuus Paulinus, et ipsius intercessione in omnes quite deprecantur, gratiae tuae divitias benignos effunde, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Exaudi nos Deus salutaris noster et populum tuum abiracundiae tuae terroribus liberum, et misericordiae tuae fac largitate securum. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum et cum spiritu tuum, ite missa est Deo. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filii et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Initium sancti evangelii secundum Ioannem, gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes, hic venit in testimonium, ut testimonium per libere de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, et ut testimonium per libere de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quodquod autem receperunt eum, dedit eis potestatem filius ei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitabit in nobis, et vidimus gloriam eius, Gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filieve, ad te suspiramus, dementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos annos converte. Et Iesum benedictum frutum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut denie fecimur promissionibus Christi. Oremus, Deus refugium nos mea virtus populum et clementem propitius respice,
et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Gentrice Maria, cum Beato Iosef ius Ponso, ad Beatis Apostolis tuis Petro et Paolo, quas procundere fine peccatorum, pro libertate et exaltatione sancti matris ecclesiae preces et fundimus, misericordia benius exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Sancte Michael, Archangel, defendelus in predio contra nequitiam et insidias diaboli est presidium. Imper et illideo, supplices de peccamur, tuque princeps militiae celestis, Satana maliosque spiritus malignos, qui et perditionem animarum ravagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Jesu sacratissimum, miserere nobis. Cor Jesu sacratissimum, miserere nobis. Cor Jesu sacratissimum, miserere nobis.